only recognize the first letter. They are the ones who have caused this confusion by only entertaining the second letter. Kunqanda amapolisa nabezokhuselo ngethuba iqela le-EFF lizama ukukhupha ngejova amagosa ekomiti kamasipala umbhaxa waseTshwane kwii-ofisi zawo ngale ntsasa. Umsebenzi esesiwenzile singurhulumente once zifike ezimvula ziwuthatha zimke nawo wonke. Isebe lobambiswano ngolawulo eMpuma Koloni lithi izikhukhula zakutshanje zibeka uxinzelelo lwezimali kweli phondo elihleli litsala nzima. Yeah, we won, but if you are second on the table, you can never disappear. Umqeqeshi weMan City uPep Guardiola uthi nota bephumelele kumdlalo waphezulu kodwa iqela likwindawo yesibini linobuzaza kuza kufuneka bahlabe bekhangele. Molweni apha ekhaya sikhahlele nakuni babukeli kwijelo iDTT singaphosisanga amaseko masikawule swarhuqa. SABC News itlile go tlhoma semmuso kana le entshwa ya dikgang ka 2023. iDTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC ilizwi lakho zizimele azinamkhethe. Kunqande amapolisa nabezokhuselo ngethuba iqela le-EFF lizama ukukhupha ngejova amagosa ekomiti kamasipala umbhaxa waseTshwane kwii-ofisi zawo ngale ntsasa. Eli qela lithi lilandela isibhengezo sikamnumzana Randall Williams sencwadi ayibhale kuqala ngoMvulo esithi uyalahla kubusuku bangomvulo njalo. Kuphantse kwaqha ukujinga abantwana bedlala kwii-offices kamasipala umbhaxa waseTshwane ngale ntsasa ngethuba amalungu e-EFF ezama ukushenxisa ngejova amagosa ekomiti kasodolophu olulahlayo umnumzana Randall Williams. Kubizwa abezokhuselo kunye namapolisa omasipala waseTshwane ukuba phosa umrhaji alamle ngethuba be-EFF bezama ukuthwala ngezitulo lamagosa. Phakathi kwabaphantse ukhutshwa ngenkani ngumnumzana Jordan Griffiths oyi-Chief of Staffs kwi-office kamnumzana Randall. The revision of the mayor's resignation was done in the interest of ensuring that the mayoral committee can carry on executing their duties until the end of the month, particularly with an upcoming council meeting next week Thursday, the ordinary council meeting of the month where reports are destined for. Ukanti i-EFF ithi ilandela umthetho olawulo lomasipala wokuba xa elahlile usodolophu esikhundleni iyabhatyalaka ikomiti yakhe. Iqhube yathi yona ilandela incwadi ebeyibhale kuqala umnumzana Williams nabethe kuyo ulahla esikhundleni ezinzulwini zobusuku ngomvulo wale veki. We only recognize the first letter. They are the ones who have caused this confusion by only entertaining the second letter together with the speaker. But he must admit that they have caused this confusion because they want to save the mayoral committee because there are crises with their cadre deployment and also with their multi-party coalition. So we will help them to leave. Even now we will help him to leave. We are not intending to fight. We have already released 2 MMCs. Ukanti umnumzana Griffiths ebuzwa ukuba uphi usodolophu olibambela uthe uyaqhuba nomsebenzi wakhe nanjengoko izolo bechophele intlanganiso yekomiti kasodolophu. Isebe lobambiswano ngolawulo eMpuma Koloni lithi izikhukhula zakutshanje zibeka uxinzelelo lwezimali kweli phondo lihleli litsala nzima. Isebe liqikelela ukuba umonakalo odalwe zezikhukhula ezindleleni nakwizindlu ungapha kwe-4 billion rand. Ukanti bana abantu abaphulukene nobomi kwezi zikhukhula nabaphuma kumasipala wesithili Chris Hani omnye engowasemathole. Umasipala wesithili saseChris Hani ngowona uthwaxeke kakhulu. Zingaphaya kwama200 intsapho ezishiyeke ezingenamakhaya. Kungenelele iinkampani zabucala kunye namasebe karhulumente ukuncedisana nezo ntsapho zishiyeke ezingenanto. Uphononongo lusaqhuba. Umsebenzi esesiwenzile singurhulumente once zifike ezimvula
ziwuthatha zimke nawo wonke isibuye selumva siliphondo. Siyabulela ke kumongameli ngoba sithe sakukhala sithi hey ayizongamele lena inantsika i-disaster, sicela udeclare i-national disaster. Upresident wayideclare ke izolo elinye. So ngoku sizawukwazi ubenefita from national fiscus in order to sikwazi ulungisa ezingxaki sinazo. Abanye abafundi baphulukene nexesha elisondele kwiveki ezimbini zokufunda. Khange bakwazi ukuya esikolweni ngenxa yebhlorho kunye neendlela ezonakeleyo. Isebe lezothutho liyangenelela. Amaqela ethu ka-in-house ukulungisa indlela selethunyelwe ukukhawulelana nalaa ngxaki ingxamiseke kakhulu yaseChris Hani District. Kodwa ke le nto ithetha uba ngabana kwezo ndawo besisebenza kuzo sisenza indlela kakade kungakho ukuchaphazeleka okuthile ngoba amanye amaqela ethu kufuneka siwathumele eChris Hani District. Sele khona kamaqela ethu selesebenza kulaa ndlela igqitha ecofa emva hospital siya kwi-villages ezikufutshane. Siyafuna ukuqinisekisa abahlali bangabana sawufikelela kuyo yonke indawo, ukuqinisekisa bangabana ezo lali zingakwazi ukufikelela kwiziseko ezingundoqo siyaphinda ziqhagamshelane nazo ngokukhawuleza. Isebe lasemakhaya lincedisa ngokukhupha iziqinisekiso zokuzalwa kunye nezazisi kwabo balahlekelwe zezimpepha zabo zibalulekileyo. Ukanti uluntu luyabongozwa ukuba luyeke ukwakha iibhozi kufutshane nemilambo kuba zibeka ubomi babantu emngciphekweni. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Isebe lemfundo ephakamileyo lithi uqale kakuhle unyaka 2023 ezikolweni kungekho makhwiniba kaphandle nje kwengxaki abajamelene nazo zengxowa yokunceda abafundi yeNSFAS. Eli sebe liqhube ngelithi lizame kangangoko ukuqoshelisa umthwalo wezicelo zabafundi bezingekaqosheliswa. Kodwa nangona kunjalo amalungu eParlamente aligxekile kanobom eli sebe ngokungayisebenzisi imali ebisikelwe lona nokungawenzi ngokuphelele umsebenzi walo. Isebe lithi ingxaki ebezibangela ukulibaziseka kwezicelo zenkxaso-mali bezibangelwa ziinkcukacha ezifunwayo. Lithi emva kokubona unobangela wokukulibaziseka, imibhumbutho yezicelo ezisemva zacutheka ngaphezu kwe-100,000. I think that is where NSFAS has struggled to ensure that documentation presented is aligned to the requirements of NSFAS, but we in one day reduced those backlogs from 200,000 to 97,000 young people. Isebe ligxekwe kakhulu ngokuchitha imali enganeno kunye nokufadala ukwenza umsebenzi ebelizisikele ukuwenza. Amanye amalungu eParlamente athi oku kuza kubangela ukuba kulahlwe imali kuba lo nyaka mali sele uza kuphela. Ngelixa amanye ekhalazele ukungabikho kwezohlwayo kwabo bafadalayo. I think as the portfolio committee we need to discourage the department to actually have underspendings as a culture or norm in the institution. There is a need that we do away with this underspending. Isebe lithi liyaliva ifuthe locimicimi wombane ingakumbi kwiofisi zalo ezikwingingqi. Isebe lithi sele yenziwe inkqubela phambili malunga nokubonelelwa ngezimali kwabafundi abakhatywayo nguNSFAS. Lithi uthethathethwano sele luqukunjelwe kwaye ingxelo iza kuthunyelwa kwiCabinet ukuba iyiphumeze. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Kwalapha ezindabeni isebe lezothutho lithi liza kuthumela igqiza eliza kuhlola ubume bebhasi zenkampani ebandakanyeke engozini ngomvulo. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kunqanda amapolisa nabezokhuselo ngethuba iqela le-EFF lizama ukukhupha ngetshova amagosa ekomiti kamasipala uMbaxa waseTshwane kwiiofisi zawo ngalentsasa. Eli qela lithi lilandela isibhengezo sikamnumzana Randall Williams sencwadi ayibhale kuqala ngomvulo esithi uyalahla kubusuku bangomvulo njalo.
Amashishini asakhasayo ngoku anethuba lokuthi akwazi ukuzibonakalisa kubathengi ngoncedo lombutho ongenzi ingeniso iweyo brand nonjongo ikukuxhasa amashishini aziqaqambisi. Ukanti ke apha kumagumbi ethu sasazo sinaye uNothando Mazibuko walombutho wesisa esakuthi simncambazise ngawo. Siyakwamkela Nothando. Ingaba kumuntu oqala ukuva ngalombutho ongenzi ingeniso iweyo brand ungathi intoni lombutho usenza ntoni? Kokuqala ngiyabonga ukuthi ngibe khona. So iweyo brand kahle kahle umsunguli amasomabhizinisi abancane. Si foundation enza sure ukuthi amabhizinisi amancane siwathatha from emgwaqweni siwabake in my boardroom. So senza sure ukuthi we make sure ukuthi ama establishments abo amancane as SMMEs, we then give them a foundation ukuthi bayakhula, they grow together, we eat together and we share together. So senza sure ukuthi sikufaka endaweni ukuthi mokule establishment yeweyo brand uyakwazi ukuthi ibusiness lakho likhule as a SMME, as a street vendor or as umuntu othanda ukuthi abe kwi corporate as well. So si foundation esungula osomabhizinisi abancane in a nutshell. Lombutho usekwe ngo-2020 kunyaka wesithathu ngoku. Ukuzakuthi gangoku ningazingomba isifuba ngantoni eseleni yenzile? Ngingasho ukuthi iweyo brand isenza izinto eziningi kakhulu ngaphandle kokuthi iphakamise osomabhizinisi abancane sesakhe imagazine ekuthiwa iweyo brand magazine. Iweyo brand magazine yona imagazine esungula osomabhizinisi abancane as SMMEs wesibathathe khona from the streets, put them into lama magazine ethu ukuze beqhakaze. Sinama golf days, sinama business master classes esike siswenzile as well. Sinosomabhizinisi abancane esebeba sponsorship as far as Coca-Cola ukuze bakhule. And ngaphezulu kwalokho senze sure ukuthi baphuma la bebancane in terms of ama conferences that we've done. We've also done ama master class, we've done ama golf day. Sanika ama street vendors over our 20 ama lento le ama startup master classes as well and ama startup packages. So I think kuningi sesikwenzile in a form ukuthi we've actually grown also my business not just as SMMEs but as street vendors ababonayo ukuthi nabo they belong in those big billboards. Ningumbutho ongenzi inzuzo. Ingaba mhlambi abo bafuna ukuzeyamanisa nani kukho imali ekufuneka bayihlawule? Ayikho imali nanencane. So iweyo brand kahle i-foundation ukuthi sikwazi ukusiza abantu abancane. So ayikho imali ekhokhayo. All you have to do ukuthi ube part of i-business hub yethu where sinaba over 600 SMMEs kule business hub. Khona lapho uyakwazi ukungena through WhatsApp, through Instagram, through Facebook. Ayikho imali ekhishwayo. All you have to be is be in a business or want to start a business and then iweyo brand is for you. Osomashishini enibancedayo ngaba KwaZulu Natal kuphela okanye nangaphandle niyakwazi ukufikelela kubo? No, siyakwazi ukufikelela ngaphandle ngoba njengamanje i-launch yethu yesibili magazine so yenzele Richards Bay and njengendlela esikhula ngayo iweyo brand we are going to be going through Joburg or Cape Town isikhule kanjalo. So asinayo lento ukuthi kumele ube se-KZN kuphela. We are branching out njengokuthi njengoba soqala ngisho i-TV channel yethu so siqala i-podcast so asibi la e-KZN kuphela. We are growing and aim yethu ukuthi sibe global because the main concept is brand collaboration and brand identity as a small business. So senza sure ukuthi akumele ube se-KZN kuphela siyakwazi nokuthi sikuthathe sikise ngaphandle. Okay. Amashishini angazayamanisa njani nani? So ungakwazi ukuthi ube part of i-business hub yethu, i-WhatsApp group yethu. We have over 600 SMMEs njengamanje i-business hub la sikwazi ukuthi sithenge from each other as individuals. So uyakwazi through our WhatsApp group, through social media, you can email us as long as you have a business ukwazi ukuthi ube part of your brand. Ukwanda kwaliwa ngumthakathi inkosazana lowo kuNothando Mazibuko ombutho wesisa uxhasa amashishini asakhulayo iweyo brand. Asaphoko kamazovelwane egameni lodutyulwe wabulawa nemvumi yomculo hip hop uHernan aka Forbes uTebelo Tips uMotswane owayekhe wayimanejala ka-AKA. Izihlobo zakhe zemchaza njengechule lokuququzelela iminyhadala umpheko ongisaziwayo kunye nokuphucula imvumi. Lusabambe ongezansi lukhwanqisekile usapho kunye nezihlobo zikaTebelo Tips Motswane emva kokubulawa kwakhe. uTips no-AKA babizelwe ngasentla eThekwini ngoLwesihlanu wale veki iphelileyo nalapho u-AKA ebebhiyozela usuku lwakhe lokuzalwa. uTips unconywa ngokuphuhlisa anyuse italente ka-AKA nothe wabizwa njengoSupermega.
Izihlobo zakhe zithe ukuzimisela kwakhe emsebenzini wakhe uTips kukho okumenze aphumelele njengomanejala wemvumi. It blows the mind to think that that kind of a creative energy has been lost to an event like that, you know, a KZN, and it's just it's painful. I mean, like pop bottles, like he you know, the whole thing of being an events manager, he actually made the business model for it. Impumelelo yakhe iquka ukuvula indawo yokutyela kunye nokukhupha incwadi yokupheka. Utibelo ukhulele eKatlehong kwingingqi yasekuroleni, ufunde iSacred Heart eRhawutini. Omnye umhlobo owayefunda naye umchaze njengomhlobo nomkhuluwa. He spent his 10,000 hours understanding people and understanding what it took to connect to people and make things work. And that was what I learned from him. He used to say that, you know, I'm from the school of the streets. I'm from the school of the hard knocks. He was true and true one who wanted to spend time and be patient with the journey of learning how to do things from other people. uTips ushiya ngasemva umama wakhe kunye notata wakhe, wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo, ukhanyiselwe ngokhanyiso olungapheliyo. Masicapule ababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Manje inxeba isapho lika AKA nakulo wayifuthi lo umphathi wakhe. Ngicela uminister ukuba ubheke icela makazama indlela zonke izibantu zaphula imithetho. Fakwe jeli izikhiya zokhoselwandle singabotshwa namhlanje umso ziphusha. Noko urhulumente makangenelele kule nto yezisibhamu singekho semthethweni. Kugcwele isibhamu kulo lonke eli lizwe, noko siyaphela ngolu hlobo ngabantwana babantu abebebeka izonke ezitafuleni emakhayeni abo. Wanga umphefumulo ka-AKA ngaphumula ngexolo, sophela simkhumbula ngangoma zakhe ezimnandi. Sicele ke nasemapoliseni ukuthi bazame ukudunga ukuthi abenzi bobubi bade bafumaneke. Hayi sasoloko simthande niyakhumbuleka kungoku umzala aluhlanga lo ngehlanga kwifamily yakhe, simabalala ngecala lophayo ukuze likhawuleze lopha inxeba. Noba ehambe ngolhlobo kodwa sithi umphefumulo wakhe wangaphumula ngoxolo kunye nomphathi wakhe. Kona icrime kweli lizwe isuke yaxhoma kakhulu, kungase noko ababulali bakhe bangakhawuleza bafunyanwe msasazi. Hayi thina ke nje siseduze nesantini simangaleke nje makuthoka amathikithi lawo asephelile ke wasekho samangala kodwa bengekuthola enye indawo ke noma stadium engibone ngathi incane le ndawo lana eSandton. Abantu nje into ekumele mabayenze mababuke ku TV ngoba phela ukuhlangana kwabantu abaningi yiko lokho sekwavinjwa ngoba phela kubuye kuphinde kuqubuke wona ama corona lawo ayihamba ngikhona isaqubile. Sengathi umphefumulo wabo ungalala ngoxolo AKA kanye nomngane wakhe njengoba besolekile. Siyafisa sengathi umculo wakhe ungahleze udlala njalo noma engasekho. Mandithatha eli thuba ndithi kusaphola kwaTabelo nelakwa AKA of course aluhlanga lungahlanga bethunana uThixo uthathile konke uThixo dalayo. Kakhulu into eyenziwa ifamily ka-AKA okokubana abalandeli baka-AKA ngabavumeli babafumane amatikiti mahala, into ethi bayabathanda babaxabisile kakhulu. Isebe lezothutho lithi liza kuthumela igqiza eliza kuhlola ubume beebhasi zenkampani ebandakanyeke engozini ngomvulo. Kuswelekela abantu abangama-21 ngethuba ibhasi ebithwele abakhweli abangaphezulu kuma-75 ingqubana okungathi zinkunzi zegusha neloli ethwala imali. Ile blorho apho ibhasi ingqubene khona nesithuthi esithutha imali yaza ibhasi yaya kuwa folokohlo emlanjeni. Abasindileyo babalisa ngokudelela komqhubi engayiseliso imithetho yendlela. I just started seeing the bus going this way and that way and this way. Then we started screaming for our lives. Is this company only happy to just take money from people? Abasindileyo bavakalise ungoneliseki indlela inkampani yebhasi esebenza ngayo. Abasemagunyeni kwezothutho bathi baza kuyiphanda le nkampani yebhasi. What we now know is that there was a head-on collision. Usually with head-on collisions, somebody leaves his space and drives on the other lane, and that leads to head-on collision.
then who is wrong between the two of them? We've got to know that. Umasipala uthi izindaba ezintsha kuye okuthethwa ngabakhweli abasindileyo ngendlela eqhuba ngayo le nkampani yebhasi. What we are hearing here from the survivors of the bus accident is very much pathetic. Of course, we are hearing this for the first time, that the bus driver was overtaking a truck. Emva kokuthetha-thethana nezinye iintsapho zamaxhoba abasemagunyeni bathi imingcwabo iza kuqala ngomso kuya ngecawa.